John ni pama, hkawt woi awt, wa shi shadang sha yawng a sa rai tim, matut na ye, Karai Kasang grau na jai lang na, grau na ye, anhte nawku hpung a matu grau na jai lang, akyu shawt woi, shi shadang shi sa ni rai u ga, nang mung i, tsun yu ku le. Nang gaw, ndai hkying dan ai hku na shana ra lam ni, na, ya mi ku le, ahkyak ai lam hta i, ndai, wa se, alai wa se, pa ta ya, ndai hpun se gaw, ndai, public ndai, ndai gaw hpun se gaw gam rai na re i, ndai hpe, ndai, anhte ni gaw wa gaw mai la ai, nkau mi ga e, ashe, wait, ndai hpun se shana hpe anhte sa wa sha yu jang hpe gaw, rai da ya se de, ndai gaw anhte, tinang dai wa se, shata mi jan gaw i anhte, tinang rau ai ang ai hta e, lata hkrum ai gaw anhte, gawk la gaw lata da sai hku de i, ndai gaw, tsawra gaw i, hkrum sai hku de i, dai hpe i, dai hpe e lam ana, sukam hpe lam yu na da i, gaw gaw mai lam hte i, shana jang hku de, ndai gaw, hpun se gaw gam re, dai na i hkrum tsup ai, dai hte hkrum tsup i, dai ang ai nga man gaw bang da i, dai gaw ma bang da, dai hpe yu na i anhte, hkrat jang sa wa na matu, hpe ni woi shada re, dai hpe i anhte, ndai laika hpa Tsawra ai nu wa ni, 2016 ning a October shata du wa rai gaw, yet e anhte mung madu wa, dai ni gaw mungkan poi dawm laban nhtoi re nga na tsun ai re. 1933 ning hta e, na America mungdan kaw na Presbyterian hpung up langai mi gaw, dai ni anhte Madu hpe hkap la kamsham ai ni wa, tinang htuk manu ai hku na i nawku htung hpe e anhte hkan nang hkan sa nga hta, grau na gaw dai ni anhte hkalup makam ni hta e, anhte yin la lam gaw, nawku hpung shagu gaw, tinang kamsham ai makam hte e, dai makam hpe hkrang shapraw ai magam bungli, Myen hku na gaw, ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ ကျင့်သုံးမှု ngu ga, dai wa n bung hkat ai, i langai hte langai rai timung, langai bung ai lam jaw nga ai, dai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe e tinang a hkye hkrang la ai Madu hku na hkap la yin la ni hkrai rai ga ai re wa, anhte yawng bung hkat ai langai mi gaw, gara kaw wa bung a ta nga ai, poi daw hkungga la ai lam hta e, wa bung hkat ai lam ni nga shajang ma ai. Mung myu gaw galaw ai ladat n bung ai rai timung, hkam la ai. Ndai gaw Madu nye a matu yet sha, anhte ramma ni mahkawn shakawn wa ni, mahkawn shakawn wa hte maren, Madu nye a matu wa kau ya sai she rai nga ai. Nye yubak mara na matu rai nga ai hpe yawng bung hkat ai re. Dai re ai majaw, anhte yawng hkra hte gaw mungkan poi daw masat laban nhtoi ngu sha ba naw, anhte i myit dum rai nna, n bung hkat ai nawku makam hpung hku na mi anhte nga pra ga rai timung, dai Madu langai mi hta anhte kahpu kanau ni rai nga ga ai ngu hpe ecumenical movement nga i, anhte yawng hkra တလုံးတဝတည်း အသင်းတော်များ တလုံးတဝတည်း ဖြစ်ခြင်း ngu ai nhtoi langai mi sha ba naw anhte rau rai ga ngu hku na, ya ga, gaw gaw anhte buga hkan rai yang gaw i, anhte ga shaw Myitkyina zawn re, Mandalay zawn re hkan ni gaw ndai nhtoi hta gaw anhte n bung hkat ai nawku makam ni htung hta lawm taw nga mi rai timung, anhte dai hta arau sha nawku daw jau lam hpe anhte galaw la lam ni nga ang ai re ngu, dai gaw mungkan poi daw de seng ai re. Anhte Myen mung kaw rai yang gaw, ndai shani hta shinggyim la lu ai poi daw hkungga hpe gaw, anhte Myen mung hkalup hpung ginjaw, dai ngut ai hpa MCC ngu ai မြန်မာနိုင်ငံ ခရစ်ယာန် အသင်းတော်များ ကောင်စီ de e, anhte sa nna me e, kaji htum ai hpunau ni hpe karum shingtau ai magam bungli hta anhte shang lawm ai lam ni hpe galaw shajang ga ai re ngu ai lam hpe e, ndai hpe e, ga njan hku na tsun yu hku re. Tsawra ai nu wa ni, anhte poi daw ye hku na me e, dai na Madu Yesu Hkristu hta shaka tawn da ga shaka lusha poi hpe anhte kalang bai hkam la na, anhte hkyen nga ga ai. Lai sai ten hta e poi daw bat ni hta e ngai tsun lai wa lam ni nga ang na sai. Nambat langai gaw poi daw ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu nang ngai anhte na singgawm sa lam hta hpa galaw lai wa sa ta? It is in remembrance of him. Shi hpe myit dum na matu, shi a chyeju ngu ai hpe e, anhte tut e dum nga na matu, shi hpe myit dum ai lam hta e, nambat lahkawng hku na gaw thanksgiving re ai, anhte chyeju dum shakawn let rai na, anhte shi hta e manoi manat let e matut na, shangang shakang ai lam rai nga ma li ai. Nambat masum hta gaw, yet e anhte mahkawn hta mung lawm sai. Dai gaw hpa baw re ta nga yang, tinang na singgawm sa lam hta, dai mungga hta e, dai kamsham ai lam hta, ngang ngang hkang hkang na tsap rai na, Madu a matu anhte hkrung na matu ngu ai lam hta e, anhte shangang shakang nga ga ai re. Dai ni na mungga hpe ngai lami, poi daw shawoi hkan na zawn e, Madu Yesu Hkristu a na nni nkri si hkam ai lam ni hpe, grai na tsun ai hku na n re sha, dai ni ya anhte ni Madu a na galaw lai wa sai lam ni hpe e, shi a na nni nkri anhte a matu hkam ya lam hpe dai ni anhte myit dum ai. Dai daw mi rai sai, lahkawng chyeju dum ai lam hta rai sai, masum hta gaw ndai chyeju dum ai ni, dai ni nang ngai anhte Madu hta e anhte gara hku na anhte hkrung ga law. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na mungkan ni wa, yak la ai mungkan hku na anhte ni hkam la nga ga ai. Kaja wa nan ma re ai, dai ni mungkan hpe e yu wa ten hta e, tsaban 20 hte tsaban 21 gaw, ndai mungkan hpe atsawm sha na hkaja taw ni a na matu gaw, အဆိုးရွားဆုံးသော ရာစုနှစ်များ ngu ai jahpan gaw e, mai bang ai hku re ngaw. Dai rai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe gaw, anhte a laknak ngu na program hta ngai dagu bang tawn da ya ai. Sara wa hpa baw na wa anhte a laknak nga tsun ai rai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte hpe lam amyu myu hku na, dai ni madu hta e kamsham ai ngu ai standard, fake standard e, fake quality, gara hku ni ngu ngu. Anhte a Jinghpaw hku na gaw makam hpunda, madu hta anhte kamsham ai ni hta e nga ging nga ang ai myit jasat, arawn alai hte anhte na tatut asan gawm sa lam hpe e byaw ngaw wa shangun ma i, amyu myu na shaza kau taw nga, anhte hpe gasat gala ai lam gaw, apyaw lu le la re, ama lu le la re, lam magup hku na anhte gaw e du nga ai ngu ai lam hpe anhte myit dum shajang mi na, dai dang manga taw ra nga ai, ဆိုးရွားခြင်း ဘဝသက်တာရဲ့ စိန်ခေါ်ချက် ndai ni hpe sha anhte gaw e, zatlan langai mi hku na tsun taw na i, shing rai yang, anhte ndai hpe gara hku manga na ga law, ngu ai lam ni hpe e, anhte myit dum shajang na matu rai nga ai. Lai sai shaning daw hta e, NBC သတင်း kaw na 1987 hta e, America mungdan hta e, medical purpose na matu chip ya bang sa na re nga na tsun wa aten hta e, dai ni Hkristan mungkan tsawmra shawk byin ai. Hpa majaw ta nga yang hpa ndai, ningbaw ndai, Shingran laika daw ba 13 hta tsun taw nga ai, matse labye a na kumla, kru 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 ngu ai, kanam bai shin hte seng ai kumla ni wa rai wa sa na i? Kru kru ngu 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 dazik ndai gaw, anhte kahtan gaw dem na dawk da ya lam ni nga na, shing ngut ai hpang anhte a na hkra lata gaw e, ndai lam hte e, kumla shakap tawn da ya lam ni nga na re. Dai n lu ai wa gaw hpa pyi naw n mai mari sha mat ai tsam, hpa pa naw e n mai galaw mat ai, maga de mai du ai, ngu ai hku na, dai ni anhte hkrit kajawng let nna, jahtum na ninghtoi wa du magang wa sai i, ngu ai ga san ni hpe law law san ai. Ya hte hkan ai hkrum katup ai mahkrum madup ni hta e, sara ndai chip ya bang wa rai yang, anhte mai bang ai i, n mai bang ai i nga na, mungdan masa lam hku na rai wa ai tara upadi ni hte seng na i, ga san ni grai law wa re. Ngai langai hkrai hku na gaw, ya, America mungdan hta byin nga mabyin gaw, ga shawng Virginia zawn re, ndai mungdaw ni hku na gaw, ndai lam hpe grai na ninghkap tawn da lam ni nga ai. Shanhte a na target date gaw 2017 re nga gaw, tsun nga ma ai nkau mi gaw, rai timung, ndai byin na, n byin na ngu gaw, lawmaker ni a kata gaw re ai. Rai timung, ngai chyum mungga ni hpe atsawm sha bai hti wa ahkying aten hta, tsawra ai nu wa ni, ndai chip ndai gaw, nang ngai anhte a na myit masin hpe n galai kau ya lu na re ai. Rai timung, langai nga ai gaw, dai ni nang ngai anhte chip i n bang tawn da hkrum ai ni pa naw, hpa n re ai gunglau Satan a na, dawng hkawng kata kaw e, madu a matu anhte ahkying aten hpe sadi n chye dung ai ni, madu a matu anhte galaw ga nga yang lanyan taw ai ni, amyu myu na lagawn lamawn rai nga ai ni, madu hte tsan gang wa shangun ai hpa chip ai ma n bang tawn da timung, anhte ni gawng kya taw hpe gaw anhte malap kau sa na i? Ya ndai lam ni hpe e tsawmra myit yu shajang na re. Shingran laika daw kaba 13 hpe anhte yu wa ahkying ten na, hpa baw lam lawm a ta nga, matse labye hpan lahkawng a na lam hpe lawm. Shawng na matse labye gaw baw sanit tu ai da. Baw sanit tu na hai rawng 10 kap ai wa re da. Hkum hpe yu dat yang gaw, i rawng teng zawn sat ai wa re da. Ngu mi gaw, dai hpe i amyu myu interpretation galaw ai. Ga shawng baw sanit ngu ai lam ta htaw, Israela amyu sha ni hku na nambat langai, mayam yam na shanhte hpe grai gumshem wa ai. Egutu mung langai mi rai wa sai. Egutu mungdan ngut ai aten hta Israela amyu sha ni hpe e, grai ngan nna zingri zingrat ai wa ma ai, Babylon. Dai ngut ai hpang hpa baw bai rai wa ta nga yang she, Parsi mung rai wa ai. Dai ngut ai hpang hpa baw mung bai Greek. Dai ngut ai hpang Roma mung hte e, ya dai ni na mungkan hta e, ya dai ni na hkyit de neo colonization hta rai na, ya dai ni na technology, ndai ni wa dai ni kawng ngu ai e, shanhte a na nrung ndai dap pru wa sai i, shanhte na power hte seng ai horn nga ra nga, ndai dap pru wa sai i ngu ai ga san gaw, ya dai ni anhte Hkristan ni hpe e san magang taw nga ai ga san langai mi rai nga ai re. Tsawra ai nu wa ni, shiga hkan ni anhte yu dat ga nga yang mung, amyu myu re e, ya dai ni na shang gaw, mungkan gaw grai kaji mat ai ngu hta gaw, multimedia lakhtak e, wa du mat ai re ai majaw, ndai lam hta e, dai ni anhte mungkan gaw, gaw hpa byin sai nga jang, dai ni gau brawng ai. Dai gau brawng ai a marang e, kaja lam mung shiga law law na zawn, n kaja ngu wa gau law shiga na lu ai, zawn zawn san ai ahkying aten ni du magang ai zawn re, wa byin taw nga ai. Rai timung, anhte shinggyim masha ni bai rai jang gaw, limitation bai nga taw, ndai galoi byin na ta, gara hku rai wa na ta ngu ai, anhte gara hku dang chye lu na law. Yaku a shangun dat ai laika hta e hpa baw tsun na ta, daw kaba 4 kaji 14 hta e, hpawt e e pyi hpa byin na ra ai gaw, nanhte n chye nga myit dai. Nanhte a asak gaw hpa rai nga myit ta, lit ta? Jahkring jahkra sha dan pru nna hkoi mat ai salu rai nga lit dai. Tsawra ai nu wa ni, Dai ni shinggyim masha ni a na gade daram limitation byin ai, kalala anhte n dum ai re lu. Dai hta anhte kalala gai rai na, rai dum ai hku na anhte hkrung gaw. Dai ni anhte ni a hkam kaja daw aten hta e, galoi wa hpa chye byin na zawn nga pyi n nga. N hkam kaja waw waw ni hpe, dang ting ting mari rai nga nga di na, anhte chye tsun ai. Ali wa hkun daw tinang gaw daru wa shaloi hpe hti makai mi, let makai mi, amyu myu byin chye. Hpa ni, hpa ni, hpa ni, hpa byin na hpa n chye ai. Dai rai nna, shinggyim masha ni a na asak ma da, nang kasa Yaku tsun ai gaw, salu zawn sha rai taw nga ai. Rai timung, tsawra ai nu wa ni, dai limitation kata kaw sha, anhte hpe myit kaji karen let nna, tawn da ai Karai hpe chyawm ai gaw, anhte n lu nga ai. Moi prat na lam ni hpe dum u, ngai gaw Karai Kasang rai nga nngai, shaje n nga ai, ngai nan Karai Kasang rai nga nna, ngai hte bung ai n nga ai, ngai gaw npawt kaw nna jahtum du hkra mung, moi chyaloi nhtoi kaw nna grin grai n byin ai amu hpe mung shapraw dan na nngai. Nye a hpaji daw ai lam grin nga na ra ai, ngai ra mara hpe e shatsup na nngai. Ndai gaw, myihtoi Esaia na daw kaba 46 daw kaji 10 kaw na, Karai Kasang shi nan tsun ai ga rai nga. Mi tsun ai limitation byin ai, dai ni anhte mungkan masha ni a na, hpawt ni hpra ni hpa byin na ngu hpe anhte n chye di na, hkrit tsang let nga taw nga ai ni a na sangawm sa lam hta e, dai ni anhte n hkrit tsang ra na matu, anhte hpe makawp tai ya na, Karai Kasang gaw naw anhte naw lu nga ga ai. Dai lu nga Karai Kasang lam hta shi nang gaw tsun ai hta e, hpa baw tsun na ta nga yang e, nye a hpaji daw ai lam grin nga na ra ai. Tsawra ai nu wa ni, mungkan ga na mi tsun ai, so ywa je, ye, dai yak hkak kyin tut ai lam ni hpe sha tsun ga nga yang, anhte hpa gara hku hkrung na re ba n chye ma. Ga shawng yang nkau mi grai interpret galaw na, dai credit card gaw ni n mai lang ai gaw, Social Security zawn re ni na, anhte hpe yawng a chup tawn ta re. Dai gaw e, biometric gaw langai hpe pru wa mungkan gaw. Dai ni anhte mungkan masha ni a na identity hpe grai ngan na, atsawm sha na nang ngai re ai ngu hpe hkrak na lu tsun ai gaw, hkumhkrang gaw lahkawng ga. Langai gaw hpa ta nga dai, nanhte biometric nga di na, citizenship sa hpyi wa na shaloi hta, nanhte lepwi sa nik ga, ndai gaw green card sa la na hkyen ai ni kaw na hkawt ai, ndai gaw biometric sa galaw na. Lepwi gaw nang na uniqueness, ngai na uniqueness. Dai gaw dai hpang ndai myi tum myi sha, ndai hte na shanhte scan mai gaw. Ya masum bai pru wa lam gaw, hpa baw re ta nga yang she, ndai gaw i na shanhte i chip ni bang maw, nga zawn ni mabyin masa. Rai timung, maga mi hku na yu dat yang gaw, ndai gaw is in good purpose rai nga. Good purpose, ga shadawn tsi rum de sa na nga ten hta e da. Nang na, ga shadawn lam tsa hkan malap taw nga ni. Identity wa hpa lawm wa le, rai timung, nang gaw grit nga dat ai hte, nang kadai re ai ngu hpe chye na matu re. Rai timung, ya ninghkap taw ni hpa baw ta nga, nang hpe e, nang gara kaw du nga re ai ngu hpe du hkra, control mai galaw wa ai tsang maga de e, rai wa shaloi gaw, hpa baw wa byin a ta nga she. Ndai Shingran laika daw kaba 13 gaw tsun ai, shawng na mi tsun ai matse labye wa gaw, shi gaw manu mana rai na me e, shi lu galaw dan ai lam hta e, ndai anhte a na chyoi pra ai ngu ai makam masham a na hpundan ai hpe yawng hkrat mat wa na matu, shi shatan nhkan ai hte jahpoi sawng ai lam hpe shi galaw mat wa na matse labye. Nambat lahkawng matse labye bai jang gaw, hkumhkrang kaw na zawn na, sagu kasha zawn ya, manu ka nu nyan tai ngwi de kai hku na, anhte a na kamsham ai hpunda hpe yawm mat wa na hku, namik kumla amyu myu hte rai na, anhte hpe galaw dan lu ai power nga ai wa rai na ni? Ding re lapran hta e, anhte a na hpaji daw ai lam hta e, dai ni nang ngai ndai lam hpe gara hku ninghkap na? Ya pyi di nang gaw e tsun ai, myihtoi Esaia gaw tsun ai taw, Karai Kasang hpaji daw ai lam sha nang ngai anhte na asak ngu ai ndai hpe grin nga lu na chyeju jaw na re. Dai grin nga lu na lam hta, dai ni nang ngai anhte gara hku grin nga lu na rai ta? Ya ndai gaw dai ni anhte san mai ga san rai nga ai. San mai lam hta anhte sha chye mayu n re law. Ndai lam ni hte seng na chye mayu ai Madu Yesu Hkristu a na sape ni mung gaw nga taw nga. Dai rai majaw, sape ni pa naw dai lam hpe shawa kaw pa n san ai law. Madu shi hkrai sha nga taw ten hta e. Ya nang gaw Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 24, daw kaji 3 hpe anhte hti wa ai. Dai hte gaw galoi e byin wa na ra ta? Nang bai du na mungkan ga a htum wa na kumla gaw hpa kumla wa rai nga a ta, nga na, Madu Yesu Hkristu hpe shi a na sape ni sa san. Dai ten hta e Madu gaw, daw kaba 4 hpe e, kaw e san ai ga san ai hpe e, daw kaba 36 kaw e Madu bai wa hta e. Shi a baw tsun a ta nga yang, shani hte ahkying hpe chyawm gaw kadai mung n chye lu ai. Lamu kasa hte kasha pyi dai hpe n chye lu ai. Wa hkrai sha dai hpe chye lu na ra ai. Dai re ai majaw, daw kaji 44 kaw bai tsun ai gaw, nanhte mung chyip chyip rai nga mu. Kaning rai nme law, nanhte n dum n mi re ai ahkying hta e, dai Masha Kasha wa du wa na ra ai. Ngu mi gaw, dai Masha Kasha wa du wa shani gaw, yawng ngut mat ai nhtoi rai sai. Dai nhtoi du wa na ahkying aten ladaw hta e, gara hku rai na, kasha shi mung n chye ai, kawa na assignment ang ai aten hta sha rai na. Dai rai na, myihtoi Esaia gaw tsun ai, ngai hpaji daw ai lam sha grin nga na ra ai. Nau sawng bai tsun ai gaw, kawa na acheng kala yan ya gaw du ai shaloi, dai shaloi ang wa na re. Re gaw, dai ni shinggyim masha ni a na matu, tinang a na sponsor lam, madu hta grin ngang lu na matu, kaning rai na maw hkan na rai ta? Ya myit ngai hpe san ai ga san. Saya chau tawng lung ndai nga wa sai ga re i? Ngai n chye ai. Ngai ma n chye ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, ndai nhtoi ladaw du wa na ahkying aten hta e nga na, daw kaji 4 mi tsun ai, Mahte kabu gara shiga laika daw kaji 24 kaw na anhte hti ma, daw kaji 4 kaw na, daw kaba 24 kaji 4 kaw na anhte hti ma wa yang, hpa baw tsun na ta ra? Yesu gaw kadai mung nanhte hpe n hkalem kau u ga, sadi nga u. Kaning rai nme law, masha law law wa nye a amying hte paw pru na ra ai. Mi tsun ai, ndai Shingran laika daw kaba 13 kaw na wa, manu mana hkalem chye wa rai nga. Hkalem galau chye matse labe ni a na htit hkau yaw shi. Zawn zawn re hte rai na, mai kaja hte rai na, anhte hpe hkalem maw wa na re. Hkalem maw wa na re. Ya dai ni anhte a na Hkristan ni a na hpunda ni le hte le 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 hkrat hkrat maw wa la. Dai zawn zawn re gaw re lu. Priority gara mung mungga hku na priority jaw ging ai zawn zawn re. Ga shawng li wa ban tsun shi ga. Ya anhte, chyum mungga gaw gaw, tinang a dinghku hpe e shawng first priority tawn ra nga re ai majaw, ya ai dinghku bungli hte seng na, ya ndai kaw chyawm ngai n lu du mat sai law. Excuses ni kai law wa re lu. Dai ni mungkan gaw. Hkalem hkalaw anhte a na standard ndai hpe le hte le yawm wa shangun ai. Ndai makam hpunda ndai a matu sadi nga mu. Nye a mying hte paw pru na ra ai. Ya Florida kaw byin sai gaw, Jose nga ye, Yesus nga hpung nga, hpa hpung nga, shi na mying langai mi. Shi hkum shi Messiah re da lu. Messiah hku na shi yu wa re da. O shi hpa gaw manu ga hkan kanang nang ai gai nga re lu. Ya dai ni anhte mung dai hte seng na rai wa ai aten hta e, ya apyaw ahawng kau ai, sara ni a hpang kaw e tawng tawng dai hta dai na kaga mungga gaw pyi n ra mat ai zawn zawn hte re lu. Yin ai mabyin masa lam ni gai nga re lu. Ngai gaw Hkristu rai nga nngai, nga nna law law hpe lam shadam kau na maru ai. Hpyen gasat ai hte majan law wa na ra, shiga nanhte na lu na maru ai. Rai timung, nanhte myit n ru myit ga, sadi dung nga mu. Kaning rai nme law, dai re ai ni gaw byin lu na ra ai rai timung, dai jahtum ai gaw garai n rai na ra ai. Bai amyu mi hte amyu mi, mung mi hte mung mi shada da, gumlau hkat na mara ai. Hku hku ai hte nnang nawn, shara kaga ga na e byin pru wa na ra ai. Dai yang chyawm gaw, kyindut ngu ai npawt nhpang rai nga ai. Dai ban e shanhte gaw ru tsang ai de, nanhte hpe ap ya nna sat kau na marin dai. Nye a mying majaw amyu baw shagu nanhte hpe n dawng n yawt na myit dai. Dai shaloi e masha law law ni myit kataw wa nna shada da ap kau ai hte shada da n dawng n wam rai na mara ai. Masu ai myihtoi law law mung paw pru nna law law hpe lam shadam na mu ai. Tara tawt lai ai amu law wa na majaw masha law law tsawra ai myit kawp mat na ra ai. Rai timung, jahtum du hkra shakut sharang ai wa gaw hkye hkrang la ai hkrum na ra ai. Tsawra ai nu wa ni, it is all sign that can happen, i English ni. Ya ndai ni byin pru wa na re. Ya mungkan ga gaw ya ndai lam hte seng na, lai wa sai tsaban 19 na ni mung, ndai lam hte seng na sa. Tsaban 20 du wa aten hta ndai jahtum na nhtoi rai mat sa na re. Tsaban 23 wa maga de 21 yasu ja ai new millennium rai sai re majaw, ndai gaw anhte a jahtum nhtoi rai sa na re. Ya dai ni ngai hpa hpe madung tsun yu ta nga yang, tsawra ai nu wa ni, dai ni na mungkan hta e byin hkrum hkra nga ai mabyin masa lam hta e, nang ngai anhte na asak hkawm sa lam hpe n hkrit mat ga. Nang ngai anhte na asak hkawm sa lam hta n byawng mat ga. Dai lam hta n rai na matu hta e, hpa baw naw ya ndai gaw sign hte rai nga, shi tsun taw nga sign re. Dai rai majaw, mi na sign hpe interpret galaw lam hta, anhte n hkrit ra na lam hpe i, n hkrit ra ngu hta balai, dai lam hta hka na, gara hku na, amya mu hka yi tau e, nga lai lai tau e be, ngu e hku na, masha ni ba galaw nga ngu na, tinang a makam masham hpe shi yaw kaw na hpe tsun ai n rai. Ya na gaw chyum mungga gaw tsun ai gaw, sadi dung nga u ta. Sadi dung ai ngu hta, gara gaw sadi dung na, hkring lak lak shakap wa shaloi, dai lam hpe tsun du wa na re. Re yang gaw, mi na sign hte seng na, ya na gaw e tsun ma wa i, Mahte kabu gara shiga laga daw kaba 24 kaw na sign ni gaw, gara gaw paw ta nga ya. Nambat langai hta e da, ya na gaw 21 yasu kaw na ni bai man tawn da sign yaw. 21 yasu kaw na ni bai sign man ai hta e, Mungmi hte e, mungmi gaw da, shada gasat hkat na ra mu. Mungkan hta na labau hta e, 20 ya su tara masha si ai, 20 ya su sha. Majan na majaw wan 100 jan si ai, 20 ya su gaw. Wan 100 jan si mat. Dai rai majaw, 20 ya su anau bai gaw yawng htum byak sana re ngu na, mungkan hpe tak ai ni amyu myu re, n hpru n mai magam bungli hpung kata byin ai lam ni nga sai. Nambat lahkawng, lusha ginlun wa na re nga tsun ai re n rai. 20 ya su daram, lusha shapraw ai 20 ya su sha. Rai timung, mungkan kaw na World Health Organization kaw na tsun tawn da lam hta e, 5 million children, n law htum, wan 5 re ma ni shaning shagu si mat ai. Dai daram rai sai. Nambat masum, earthquake. Mungkan hta e, laning mi hta, laning mi hta e, 19 daram rai earthquake nga. Shara n bung kat ahkan e. Manu mana masha si rum ai e, earthquake kaba ni nga lai wa ai. Diseases. Mungkan hta lai sai ten hta grai hkrit wa, plague yoga, leprosy ngu ai ni gaw, ba le she mat sai. Anhte Wunpawng ni yawng si htum wa na ra nga, syphilis zawn re ni i, TB ana zawn re ni, malaria, hka li chyang ana ngu gaw, hpa pyi naw, nau ahkyak n shatai ana zingri de ra mat. Rai timung, hpa baw pyi na ta nga yang he, 20 ya su gaw e, shinggyim masha ni pyi n chye shamying nga daram re, mauhpa lak la ai, AIDS zawn re ana zingri 30 de ai, ana zingri 30 de. Gade daram matut na naw de na mun chye. Bai na, masha shada da n dawng n yawt hkat na ma ai ngu ai lam ni, ndai lam ni lawm ai. Dai hta hpa baw rai ta nga yang, ndai masha shada wa gara hku n dawng n yawt hkat ai kun, anhte chye mayu na re. Dai gaw ya dai ni anhte mungga madat taw nga, nang ngai anhte a na hkum ngau na sumgawm sa lam hta e, Karai Kasang ra tsaw ai sumgawm sa lam n re sha re, kaning re ai sumgawm sa lam lawm nga ai ngu hpe, dai ni anhte ndai hta e jawm myit yu nna i, anhte a sumgawm sa lam hpe sharai mai ai lam hpe e, nang kaw lami tsun yu re. E gaw, ndai shada da n dawng n yawt hkat na, masha ni a na akyang lailen hkyen za lam hte seng na gaw, dai jahtum na nhtoi hta gara hku rai na ta nga yang, kasa Pawlu gaw, Karai Kasang kaw na myit shingran hte na shi tsawra dik ai Timohti hpe shadum ai lam hta lawm ai. Dai hta kaga, hpang jahtum na nhtoi hta e yak la ai aten du na ra ai yaw. Dai yak la ai aten du na ra ngu gaw, tsaban langai aten hta tsun taw nga yaw, pahtama ya su aten hta e magam gun taw nga Timohti hpe tsun taw. Timohti hpe shi hpa baw tsun na ta nga, dai yak la aten du na ra ai, chye nga u. Kaning rai nme law, masha ni gaw da, tinang hkum hpe tinang tsawra na ra ai. Ndai gaw, 2 Timohti daw kaba 3 kaji 1 kaw na 5 du hkra sha rai, katun mi sha rai. Rai timung, dai gaw shinggyim masha ni a na jahtum na aten hta na mentality Karai Kasang hte n htup wa ai lam hta e, lam hkun hpe e, 1 to 5 re verses kata kaw sha shi ka dan ta. Dai gaw hpa baw rai ta, langai gaw tinang hkum hpe tinang tsawra ai. Lahkawng, gumhpraw marin ai ni, masum, grang dagat ai ni, grang dagat ai Jinghpaw ga hpe nau n chye na ni yaw, nga u mya me a ba nga baw e, dai hpe tsun ai ga re. Nambat mali, gumrawng gumtawng re ai ni. Nambat masum, shatan, nambat manga, shatan n hkan chye ai ni. Nambat kru, kanu kawa ga madat ai ni. Sanit, chyeju n chye dum ai ni. Matsat, n chyoi n pra ai ni. Yawng lawm sai e, gara chyoi pra, n chyoi pra ngu ai, yawng lawm taw sai, n chyoi n pra ai ni. Jahku, n ja n hpra myit n rawng ai ni. Ngu mi gaw, tsawra myit kata wa lam hpe tsun ai, n ja n hpra myit n rawng ai. Shi, masin n si hkraw ai ni. Ngai gaw kai myit ja ai she re gaw, nga di na i. Kai yak ai re law, ya ndai shi dum la ga law e. Nambat 11, n lem chye ai, n lem chye ai ni. N lem chye ai ngu gaw, masha hpe amyu myu rai na, hkalem hkalau re ai ni hpe tsun ai. Nambat 12, marai n rawng ai ni. Dai gaw lagawn ai ni hpe tsun ai rai nga, marai n rawng ai ni. Nambat 13, myit matse ai ni. Asan sha rai nga i, nambat tsun ai. Nambat 14, kaja lam hpe n dawng ai ni. Manawn wa i, manang wa kaja bungli hpe galaw sai nga ya, manawn masham myit rawng wa, dai majaw kaja lam hpe n dawng ai ni. Mai kaja lam hta anhte kabu ya law karing, anhte ga shaka hti ai hta, dai lawm wa na ra. Kabu lawm nga na. Bai na 15, mayun gumlau ai ni, backsliding nga i. Shinggan gaw yawng gaw kaja ga pyaw, dai gaw dai wa hpang gaw shatan hkan ga hte manang wa na, sumgawm sa lam hpe sat kau da ni kai nga i. 16, sadi n dung ai ni. 17, myit tsaw myit dap ai ni. 18, Karai Kasang hpe tsawra ai hta tinang pyaw daw lam hpe grau sharawng ai ni. Ya kai nga re gaw, anhte na timing, anhte n chye re, chye. Rai timung, my priority is my priority. My priority is not God priority rai nga ya, mungkan hta malawng byin hte. 19. 19 hta, tara hkungga ai hta htung hkan ma timung, dai hte seng ai hpung dagu hpe nyet kau ai ni re. Nominal Christian nga i, ya ga shawng laban jaw anhte sa dan jaw, galoi ma sara masau nang na shadum taw i, nambat langai, chyeju dum ai myit hte, myit masin hkumhkrang wenyi mahkra hte, bat mi tup, shingrai de shawng ten na, Karai Kasang na chyeju lam ni hpe anhte shakawn kungdawn let, dai ni anhte ndai shara du sa ai. Dai rai majaw, anhte shakawn kungdawn hkungga hpe anhte nawng ai. Shakawn kungdawn hkungga jaw ai wa gaw, nye a arawng shapraw ai wa rai nga ai. Shi hkan mai ai lam hpe yaw yu ai wa hpe, htani htana asak a chyeju jaw na re. Ga shakawp sara wa ding nga. Ya dai ni anhte htung ai ten hku na sha i, hkan taw i, shing n rai. Karai Kasang a na, the greatness, tapawt sha ngai ma ni hpe, Chyum laika sharin ai ten hta, lam masum sha sharin. Langai gaw, God is omnipresence. Karai Kasang gaw shara shagu hta nga, asa lai mashi hku, asung lai mashi hku, nga lu ai atu shi gaw mu re hpe ya hpyit ai chyawm. Nambat lahkawng, dai anhte hte rau nga Karai Kasang gaw, lam magup hpe chye ai Karai Kasang, omniscience nga ra. Science ngu gaw, i lam magup hpe chye ai. Lam lama ma na npawt nhpang rai nga, dai omniscience nga jang, yawng hpe chye ai. Yawng hpe chye ai Karai Kasang rai, nambat masum hta, yawng hpe dang di wa re. Omnipotent nga, potential. Ndai nga Karai Kasang. Dai Karai Kasang hpe anhte chye dan jaw ya na gaw tsun ai, htung lai leng gaw hkan ai, rai timung, shi a hpung dagu hpe a hpa rai, nyet kau ai. Dai majaw social gathering byin wa chye, kalang lang na nawku daw jau lama. Dai zawn re hta e, lawm ai ni hta yaw ya nang gaw e, jahtum na aten hta shinggyim masha ni hta nga wa na myit sa. Nambat 20, nta ni hta mayun de na, yubak hta lup mat ai wa hte ngang yut lam amyu myu hta len nna, tutnawng e sharin ai hkrum timung, tengman ai lam a chye chyang ai de galoi n du lu ai. Kalang lang နှုတ်ကပတ်တရားတော် အကြိမ်ပေါင်း 101 ကြိမ်မက နာယူ။ ဒါပေမဲ့ စိတ်နှလုံးက ပြောင်းလဲခြင်းအရာတဲ့ မတူရဲ့မကျော် ဘဝအသက်တာ ပြောင်းလဲခြင်းတဲ့ မတူ။ Ngu mi gaw myit ja taw le, i, tinang chye dum ai, tinang rai dum ai hta chyu sha, mungga hta e myit masin hpe galai shai, sa Pawlu galoi mung tsun ai, i, marai langai ngai Hkristu hta rai nga ai teng yang gaw, dai wa gaw ningnan hpan da ai ngu ai tsang de n tang du hkraw ai. Chyoi nshang rai nga ya ndai gaw tsun ai hta e. Nta ni hta mayun de nna, yubak hta lup mat wa ai hte, ngang kayut ai lam amyu myu hta len mat nna, kasa Pawlu na ga grai hkra lu. Tutnawng e sharin ai hkrum timung, tengman ai lam a chye chyang ai de galoi n du lu ai, myit n gring ai numsha ni hpe shang rim ai ni, ngu mi gaw, n se n sa lam hta i, ngu mi gaw, tinang a na something pleasurable, dai hta re ai. Dai zawn re ni gaw da, Yanne yan Yambre gaw Mawshe hpe hkum shadang nga ai zawn, dai ni mung dai tengman ai lam hpe hkan shadang ma ai. Shanhte gaw myit hten tsam mat wa nna, kamsham lam hta maju n jung ai masha rai nga ma ai. Ya na gaw, Yanne yan Yambre ngu ai ga, ndai a na wahara gaw Mawshe hte seng ai re ai majaw, malawng maga gaw Yanne yan Yambre kadai re ai? They know all things. Hpa majaw ta nga, Mawshe yan Arun wa she, Karai Kasang a na shangun shatsam dat de a hkan e, Hparao a hkaw de shang wa re ai ten hta e, Karai Kasang tsaw nawng tsaw wa up ai Yehowa ning nga ai, ndai Israela amyu sha ni hpe Egutu mung kaw na shalawt ya na matu sa tsun ai ten hta e, ngai gara hku sakse hte chye lu na rai ta nga. Dai majaw shinggyim masha ni n dang di lu ai namik kumla hpe madun ai, daw hkrawng swi na kabai dat ai ten hta e, lapu tai gaw, dai hta e namik kumla galaw ai masha lahkawng a lam hpe dai gaw tsun ta. Chyum htai sara ni tsun ai gaw, Yanne yan Yambre re. Ndai yan, Yanne yan Yambre mung, ha, ya re, nga let lung nai na, ting nga na tawn dat ai, gaja wa daw hkrawng wa lapu tai maw. Rai timung, shanhte n dang di kau dat ai gaw, Mawshe yan na daw hkrawng kaw na tai wa lapu gaw, shan yan na lapu hpe mayu kau ya. Shan yan na asak n-gawn sa lam hta e, mai kaja lam hpe e ban hkum ai yan re. Kalang lang anhte chye tawn ta, machye machyang langai mi hte na, anhte tinghkan taw ai myit jasat ni rawng chye ai. Tsawra ai nu wa ni, ngai hti yu le, sara maw sa nawng na gaw sharai ra, tsawmra lawm ai re lu, ndai hkun kaw la, ngai lawm wa e. Tim nu wa ni jaw mi mahkoi n lawm hkyen. Ya ta gaw jahtum na aten hta, shinggyim masha ni na myit jasat hta, le hte le Karai Kasang hte tsan wa shangun ai, dai mungga hte tsan wa shangun ai lam hta, Ndai lam hkun wa, le le rai na, tsim shang wa na re. Ngai ma lam daw mi hku na ngai tsawmra lyen ga le i. Nye a na lyen ga wa le, kalang ta brawk rai na, mi na grai su yaw di ga standard gaw n du re lu. Yet yet rai na, tsim shang wa le. Ngai nanhte hpe sakse hkam ga le i. Hka yawng lu chye na matu ma naw, mahkaw si she tawk sha hkra hkra rai na, ngai shaman kyin na re lu. Hka yawng chye lu wa bang ngai gade n na yang gaw, tsa ma chye lu wa i. Tsa chye lu wa gade n na yang gaw, si chau ngu hpe kajam na mung, gwi wa re lu. Rai timung ngai kalang sha kajam yu yaw. Hpa nang ai re mung n chye mat ai. De hpang e nye hpu wa si dawng rap ai jang, ngai ma gai rai na, myit malai n ga de rai mu. Ya dai ni nang gaw tsun ai gaw, kasa Pawlu gaw Timohti hpe shadum taw nga, Timohti e, ai rai lu e, Patama ya su yaw, nye de ngai 21st century na lam tsun taw. Ngai gaw, nau sung naw ni yet hpe galoi hkrit ai ngu nu wa ni hpe ngai galoi mung tsun taw. Ya anhte tsun taw nga ai, nau sung naw ni yet Yesu yu wa na nhtoi hpe sha la di na hkum hkrit. Nang ngai anhte na aten wa nau sung naw ni yet mungkan ga gaw rai mat na hpe jaw anhte dum ga. Dai majaw ngai dana de, dani ngai mahkawn langai mi lata ra, jan hta grau htoi ai ngu ngai mi nga, dum kaw hkawn hkawn ai mahkawn re. Kalang lang Hkristan ni dum dum re na nga re lu, dai nhtoi hpe tinang hte grai naw tsan shi shadu ai lu. Actually, it's not. Dai wa gaw ani pa na ma bai shi ni da. Nang hpawt ni she si sa na re ngu hpe chye yang daw gaw ta, myit di na gaw e, Madu Yesu Hkristu shi nan tsun ai ga ta, yaw daw gaw hkun mali hpe atsawm bai wa hti yu ta. Noa lakhtap gaw ta, ya na gaw ngai naw, ngai naw hti dat yu ga. Oh, da, hpung ni gaw, Noa lakhtap gaw da, shinggyim masha ni gaw da, lu lu sha sha rai na sha, dai gaw e, masha ni nga shalai gaw ai. Dai aten na sai hpe e, shaning mali, nhtoi 40 ya hta e, shu-u ing wa na ngu hpe mu, shanhte myit ma n dum. Ya dai ni anhte na sumgawm sa lam hta ma dai rai nga. Nau sung daw ni e ngai gaw chip galoi rawng wa na, n rawng wa na ngu hpe, sek wun za na hta e. Nye a na myit jasat hta e, hpa chip ngai n-ga na hkun mi bang ya ya, ndai chip hte jaw gaw ngai hpe e nawku jawng hte satsan kau na jaw gaw n rai na re. Ngai hpe jaw gaw shi control n lu law na re. Rai timung, dai aten na popular culture masha shagu nawku htingnu hte tsan, Karai Kasang hte tsan wa shangun ai lam hta, nye myit masin n gyeng mat ai mi na lam hkun, dai gaw kasa Pawlu achyin chawk di na shadum ai she rai. Dai tsang gaw nye myit masin lama rai tam mat ai rai yang, ya ngai hkum gaw chip hpa n bang tawn da. Rai timung, nye myit jasat wa ndai lam hta e naw kanawng taw dam ai rai yang, ngai Yesu hta e shaka tawn da ga shaka ningnan sha hta ngai grau shang lawm na i ngu na, nye hkum ngai dai hpe ga san san nga nngai. Tsawra ai nu wa ni, ning re ai mungkan mabyin masa, ning re ai mungkan a na masha ni hta e byin chye, ngai kaw mung byin ai, nang kaw mung byin chye, myit jasat ndai hpe e dang nga kau lu na, gara hku di na law. Shingran laika daw kaba 13 gaw hti dat yang hkrit si na nga re. Dai matse labye ni a, langai mung lawt na masa n sa e. Ya na gaw daw kaji 7 gaw hti ra, chyoi pra ai ni hpe gasat dang kau na ahkang mung shi hpe jaw wu ai. Rai timung, ngai nang gaw grai kabu mat ai gaw, chyoi pra ai ni yawng hpe gasat dang kau na ahkang nga na n ga da, Chyum laika gaw. Chyoi pra ai kau mi hpe re lu. Dai gaw nang ngai anhte myi mahkoi mi lawm ai hku n chyoi lu. Dai hpe e, ndai gaw matse labye wa n dang du gaw kadai rai ta nga. Nang gaw tsun ai, baw lakung shagu, amyu baw shagu, ga baw amyu myu shagu na, mungdan shagu na ntsa e up na ahkang mung shi hpe jaw da ai hta e, sat kau hkrum ai sagu kasha a asak laika hta, ginding aga garai npra kaw na amying n ka lawm ai mungkan masha nlang hte gaw, dai matse labye hpe nawku na ma ai. Nang ngai anhte a na mying jahpan, dai sat kau hkrum ai sagu kasha a na asak laika jahpan hta i rawng ai rai. Jahpan gaw bang da gaw, rai timung, mi tsun ai Satan a maw maw ne dawng gawng hta, anhte na sumgawm sa lam hta, we are defeated i rai taw i? Ngai hkrit ai wahara gaw chyoi pra ai ni hpe dang kau na ahkang mung shi hpe jaw da mu hta, nye mying wa dai gaw lawm sha mat na ngai tsang si nga ai. Tsawra ai nu wa ni, chyoi pra ai ni yawng hpe n re lu yawng, Dai rai majaw, nang ngai Hkristu hta asak mying jahpan bang tawn da nna, Hkristu hte rau gasat. Ya dai ni hkalup hkam la nna, poi daw de e, anhte sit shang na ni a myit sat hta dai dum. Mungkan ga na matse labye gaw, ndai wa asak laika hta jahpan rawng su ngut chyalu re nga na, n gasat ai, nang, ngai kaw du na n re, nang kaw du na n re law, wut lawut di na she rai law. Dai re ai majaw, kasa Pawlu sha, matut na Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika hta e, ataw kaning re hpe lang di na anhte dang gasat si na gaw, myi na zawn e, myit jasat hkun ting ting re, ndai hpe anhte manga lu na matu kaning di ga law. Ya ja anhte kahti galai gaw, azin yang hti sai re. Ya kaw nna, dai Madu hte shi a n-gun marai atsam hta n-gun lapyin rawng nga mu. Achyet tawng chye li we, yu yu li we pyaw. Ya kaw nna ngu ai ga si gaw, kasa Pawlu hku na Ehpesu mare hta e nga taw nga, kamsham ai Hkristan ni hpe tsun ai rai lu. Dai ni Indianapolis mare kaw e nga taw nga ai, kamsham ai nang ngai anhte hpe kasa Pawlu dai tsun nga. Mungkan ga gaw, myi na zawn e silo mentality yawng du na re ai. Ding re ai aten hta, nang ngai anhte kaning rai na, nambat langai, Madu hte shi a n-gun marai atsam hta e n-gun lapyin rawng nga mu. Not in your might, not in my might. Nye a atsam, nye a marai kaw lama rai yang gaw, ngai grai mayu ja ai gaw, myi na a gunglau wa ngai hpe wut lawut di na kaja lu ai. Dai rai majaw, nang gaw kasa Pawlu gaw Ehpesu mare na chyoi pra ai Hkristu a na asai asak laika hta lawm ai ni hpe tsun, Madu hte shi a n-gun marai atsam hta n-gun lapyin rawng nga mu ga oi. Nambat lahkawng, nat e maw ai hkalem hkalau ai lam hte hpe nanhte manga kau myit ga. Kasa Pawlu yu yu li hpe pyaw ra. သန့်ရှင်းသော ယုံကြည်သူတွေရဲ့ ဘဝအသက်တာမှာ စုံစမ်းနှောင့်ယှက်ခြင်းဆိုတဲ့ ta ye, Satan kaba na, gunglau n du sa na ngu na n tsun da ai. Nat e maw ai hkalem hkalau ai lam hte hpe nanhte manga kau lu myit ga. လာဦးမှာ။ Myit ding ai tsun sai ye. ပထမရာစုဆိုရဲဆို 20 ရာစု ကျွန်တော်ဖြတ်သန်းခဲ့ပြီးပြီ။ 21 ရာစုရတယ်။ ဘယ်ရာစုမှာ ကပ်ကမ္ဘာကုန်မလဲ ကျွန်တော်မျိုးမသိပါခင်ဗျ။ Yesu shi mung n chye ai hta, kawa na assignment du ai shaloi shi hpe yu wa na re nga nga gaw i. Rai timung, ngai naw hkrung taw nga ai nhtoi ladaw hta e, nambat langai, Yesu Hkristu hta ngai n-gun lapyin rawng na matu, ngai shakut. Nambat lahkawng, ngai hpe hkalem nga lam re law. Dai majaw, anhte le, kalang lang, အချင်းစာတန် nga nau daw sawk law nga na i, Madu Yesu hpe e sa Petru hku na sa tsun ai aten hta na lam hpe grai gaw madat ga law. Anhte gaw du ai Satan hpe rai jaw gaw, anhte wa kabu gara welcome chyingbau hte nyawng pyi naw n re, kanwi nwi she re law. Yesu tsun ai, dai Satan nat e maw ai lam hpe manga bau hte nyawng gaw n tau ga le i? Dai gasat lu na matu gaw, kasa Pawlu le, gasat mu sha n nga da i, hkrak hkrak ai wa, Karai Kasang e Wenyi e shung ya chyoi pra ai Chyum laika re majaw rai nga. Laknak shakap ya we, dai gaw masum gaw Karai Kasang jaw da ai hpyen hkying nlang hte hpe bu hpun dagraw nga mu. Nambat masum. Karai Kasang jaw tawn da hpyen hkying bu hpun dagraw nga mu. Le npu daw de hti maw wa yang, Yesu Hkristu hpe bu hpun dagraw na matu tsun nga. Kaning rai nme law, anhte gasat gala nga gaw, asai hte shan n re, du gyi ni hpe mung, ahkaw ahkang lu ai ni hpe mung, n rai, ndai sin mak ai mungkan a hpung htagu rawng ai ni hpe mung, sumsing lamu hta tang e nga ai, n hkru n hkra ai nat luksuk ni hpe mung, gasat gala nga ga ai. Dai re ai majaw, n hkru n hkra ai nhtoi hta nanhte ban hkum kau lu nna, lam shagu hte hpe shangut nhtawm, lak hpran tsap nga lu myit ga, Karai Kasang a hpyen hkying nlang hte hpe lang dagraw nga mu. Aru ra nhtoi re. Jaw ai i. Ya dai ni na mungkan na mabyin masa news channel hpaw dat ai hte shooting. News channel hpaw dat ai hte, ngai gaw 2001 ni nga na September shana nhtoi 11 ya hpe ngai galai mak ngai dum ai. Dai shi hta ngai atum sha re ai, loi ma rau daw shana de re majaw, ngai video hkoi sa shap na gaw, nanhte li sa hkoi naw yu ga i. Dai prat re. Dai sa shap na ngu rai wa hkra kwa. Dai kaw na shanhte moi anhte kaw gaw ship pyi salang gaw masha shagu n lu le i. Dai video seng kaw wa dai kap gaw, kwa, အခုဖြစ်နေ, အခုဖြစ်နေ nga live nga yu dat ai. Anu e. Mungkan ga na masha 19 wa masha 3000 jan hpe sat na ngu ai mentality hpe well plan, Satan nga na ta bungli da. Galaw da. Masha 3000 jan lani mi jang ban ne lu, minit bai tun hta e, nyawp rap rap. Galoi mung n na ga, never heard before nga, i, ning re ai, n hkru n shaw. Dai hta nang ngai anhte nga taw re lu, 21 yasu lu, tsawra ai nu wa ni. Dai hta n rai na matu ta, ya anhte hpe laknak, ndai bu hpun dagraw na laknak. Dai gaw laknak sanit hpe, dai ni anhte ni la wa ga. Dai majaw, mungga ga baw mung e, anhte a laknak. Hpa baw hpe gasat ai, Satan hpe gasat ai laknak. Nambat langai gaw, nanhte a nshang hpe tengman ai hte kyit nna, Israela amyu sha ni gaw lawng hpau lawng hpun ai re ai majaw, ya awung awang rai byin ai. Kaja wa gasat gala wa sa sai ai, shingkyit kyit. Dai gaw n-gun laba mai sharawt na matu re ai. N-gun laba sharawt na. Kaja wa magam ungli mungsi shachyen wa sa na ga jang, shanhte atsawm shingkyit kyit sai. Hkau htik hkau na galaw kaw na hkawt i yawng zeng. Atsawm rai na neat and tidy byin na shingkyit kyit. Dai shingkyit ai hpe n-gun lapyin ngu ai hpe rawng na matu da. Yo yo shingkyit n re yaw. Ya nang gaw e, o ya kalang ai lauban ni hte hkawm ai shaloi gaw, LV nga baw, kai hpu baw shingkyit ai i. Dollar kau na 10000 jan nga lu. Dai shingkyit kyit hte hpa gaw bungli n byin lu. Hpa baw tsun na ta ga, dai brand anhte kyit ai shingkyit brand gaw, tengman ai gaw shingkyit brand re ai. Tengman ai re. Tengman ai ngu ai lam hta e, nang ngai n-gun lapyin shajak lu na matu, bungli shajak lu na matu, dai tengman ai shingkyit hpe kyit ga. Nambat lahkawng, dinghpring ngu ai sinda magap hpe gap ga. Htaw, Washington bu ni gaw bullet proof kai chyu ma, jak lak lak jak ru hkan ni galaw law ai, anhte hpung sha, kau mi Florida hkan na ni ma re, bullet proof le i dai chyu. Ngu ai prat gaw, ya ndai gaw, tengman ai, oh, dinghpring ai ngu sinda magap. Mungkan ga hta n tengman ai, n dinghpring ai nga tim, ကျွန်တော်ရဲ့ နှလုံးသွေးကနေပြီးတော့ ထွက်ယိုစီးလာတဲ့ စဉ်းစားတွေးခေါ်ကြံဆမှုနဲ့ သွားလာလှုပ်ရှားမှု အရာအားလုံးသည် ဖြောင့်မတ်မှန်ကန်ခြင်းဆိုတဲ့ breastplate အင်း။ Israela amyu sha ni a na lakhtak aten hta chyawm gaw, yawng gaw nri hte she galun a braw hka sha kahtam hkat ai rau. Dai nri wa masin salu gaw sut ai sa gaw na ngut sa gaw. Nang gaw anyaw hkrup na timung pu she ayai ai na bungli n byin ai. Dai majaw dinghpring ai ngu ai အသက်အန္တရာယ်ကို ကာကွယ်ရတဲ့အရာကို dinghpring ai ngu sinda magap. Bullet proof ni grai advance byin wa sai. Ngoi na gaw hpri hte rem jaw grai li da, ya na gaw i carbon fiber ngu ai sanat i n baw ai. Dai hte mung bungli n byin. Not man made, but God made yaw. Dinghpring ai ngu gaw, nang ngai anhte galaw la n lu gaw, tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai a marang e dinghpring ai ngu chyeju lu. Dai dinghpring ai ngu sinda magap hpe nang ngai anhte gap na matu, dai laknak naw shagap, nambat masum. Ngwi pyaw shabyin ai kabu gara shiga hkaw tsun nna jin jin rai nga nna, lagaw hta kyep din din let, lak hpran tsap nga mu, nang gaw lak hpran tsap nga ngu u, ndai gaw ga madung keyword rai sa. Israela amyu sha ni a lapran mi de sa i, htuk htim pau dai galaw ra rai majaw, dai aten na Roma hpyen la ni a na kyep din hta e, gai nga na grips ngu e, kawk a nga ai, ndai hpe e, shakap ai. Dai hte maren jang, ya na gaw, kabu gara shiga hkaw tsun na gaw, dai ni nang ngai lu ai dinghpring ai lam, tengman ai lam, ndai lam hpe spreading galaw na matu, are you ready? Gara gaw lak hpran tsap ai, mungga hta e lak hpran tsap, kabu gara shiga ngu ai, God save ngu ai, dai hta lak hpran tsap ai lam hpe tsun ai re. Nambat mali hta hpa tsun ai, makam masham ngu ai n-gang hpe lang kahtap nga mu. Makam masham ngu ai n-gang hpe lang kahtap. Your body is already protected with armor. I, nang gaw sinda magap. Rai timung, wora gaw nang gaw nhtu hte tai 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 rai taw nga le, nang gaw protect galaw na n-gang wa hpa n kap taw gaw, gara hku mai na. Dai majaw dai gaw na, makam masham ngu ai. Makam masham ngu ai. Atai hkai la ma be, hpa bum ying na tsun tsun ai ye. Nau sawng gaw mungga kaw he nga, mungga kaw shi, mungga ya la u ai. Nambat manga hta hpa re ta? Hkye hkrang la ngu ai hpri gumchyawp hpe chyawp nna, ya ndai gaw baw hpe protect lu. Ya myit di tsun ai, ndai gaw kamsham ai Hkristan ni hpe tsun taw nga ai mungga re ai majaw, hkye hkrang la ngu ai gumchyawp ndai hpe hkum raw nga. Na a baw hta n gaw, the way you think, the way you decide as a saved person, hkye la hkrum ai masha langai hku nna, myit mang, tsun shaga, galaw gun hpai ai lam hpe byin na matu, ya na gaw tsun nga ai. Nambat kru, Karai Kasang a mungga ngu ai wenyi ntawng nhtu, mi anhte gaw makam masham ngu ai shield, i, na gaw dai nga rai nga. Rai yang gaw, kaja wa gasat na matu let net gaw hpa baw re ai? Mungga le, tsawra ai nu wa, lahkawng maga pyi dai da lu, ntawng nhtu de, lahpet sha n re. Lahkawng maga dai ai ntawng nhtu hpe hpye nga mu, sanit hta dau du yen law. Ngai gaw tengman ai ma lawm sai, dinghpring ai ma lawm sai, makam masham ma nga sai. Ya hpa baw sai, hkye hkrang la kabu gara shiga hkaw na ma sai, Karai Kasang a mungga ma nga sai. Nang hkrai hkum sa galaw. Nyau dau nga ta? Sanit ahkyak ai rai. Ahkying ladaw shagu hta akyu hpyi nna myit nem ai hte, myit nem, hpyi nem ai amyu myu hte, dai Wenyi hta hpyi nga nna a maja nga let. Know the timing. Ndai ahkying aten ladaw, dai majaw, ya npu daw bai anhte hti ma wa yang, kasa mung lu bai sharin shaga hta, ya na ahkying aten gaw n shawp la nga majaw, aten hpe lata mari la u. Dai majaw, nambat langai gaw, anhte a na gasat gala lam hta, ya na ahkying aten situation ngu hpe anhte chye na. Dai chye na situation hta e, nang ngai hkrai rai yang gaw, nyawp rai mat na rai nga ai. Karai Kasang hte htinglu htinglai nna, get the instruction. Hpa baw nga gaw, ting kaha, byu hka kun hpa kun nga rai gaw, yen gaw i. Strategy, lata, ndai hpe Karai Kasang kaw na anhte lu la na matu, dai ni nang ngai anhte shakut ra na re. Tsawra ai nu wa ni, chip langai sha mung rai ga, latsa mi nye hkum kaw mi chyaw ya timung, nye a myit wa Karai Kasang hta matut na manoi nga yang, ngai Yesu kaw na n tsat dat na re. Nang ngai anhte a na mying jahpan gaw myit ni tsun ai, matse labye lahkawng a lam hpe, Shingran laika daw kaba 13 kaw hti maw yang, chyoi pra ai ni hpe gasat na re. Yawng n nga ta? Asak laika hta na mying, nye a mying, atsawm bang da sai i? Dai asak laika hta lawm ai ni ya tsun ai, mi kasa Pawlu tsun ai, dai ni hpe tsun taw rai nga. Dai ni nang ngai anhte langai hpra na asak hkungwam sa lam hta e, anhte a nshang hpe tengman ai shakyit kyit ga, anhte a na sinda hpe dinghpring ai ngu ai lam hte makawp da ga. Dai lahkawng hte makawp maga da, anhte asak hkungwam sa lam hta madu hkye la sai she rai nga ai ngu nna, ga shaka ningnan hta e gawde da ai asak hkungwam sa lam hta e, masha law law hpe tsun dan hkai dan lu na matu, anhte shakut ra na re. Dai tsun dan hkai dan hkawm ai aten hta e, du maw mawn chye ai gunglau nlang hte hpe chyawm ai gaw, makam masham ngu ai n-gang hte makawp, mungga ngu ai lahkawng maga dai ai ntung nhtu hte na anhte gasat gala hte, Madu hte galoi ma htingrai htingrat ai ngu ai asak hkungwam sa lam a laknak ni anhte hkying-au jahkum la nna, Madu a matu anhte gasat ga. Mahkawn langai hkawn ga, 346 rai na re. Dai mahkawn hpe hkawn ai aten hta, ndai laknak ndai hte gasat taw nga lam ndai gaw, lani mi na nhtoi hta e, dai ni nang ngai anhte arau sha e ga moi ting re wa rai nga ga i, ngu nna, jawm nna i ya na zawn, kanawn mazum let Karai Kasang hpe myit masin hkumhkrang wenyi mahkra hte nawku daw jau lu na, ahkying aten ladaw hte e, shara langai mi hpe anhte myit dum let nna, Madu a na shakap ya laknak hta e anhte padang dip ga, ngu nna ga saw let e, Madu Yesu Hkristu a na shana kasha poi de mung, hkalup hkam la ngut sai tsawra ai hpunau ni yawng hpe e, saw shaga nngai re.